Tere tulemast kõik Mastcrafterit! See on Mastcraft Games, minä olen Sten. Mängu nimeks on jätkuvalt Mad Games Tycoon ja me oleme tagasi. Meil on just valmis saanud mäng nimega Ready to Rumble, mis on siis meie sportboksi mäng. Tal läks võrdlemisi hästi, me vist saime 91-92%, nii et tõenäosus on, et ta müüb. Enne kui ma aja käima panen, ma mõtlesin väga sügavalt järgi. Et äkki enne seda, enne praegust episoodi, et äkki ma ostan juba suuremad ruumid ära ja ehitan need ruumid valmis ja läheme siis edasi, aga ma mõtlesin, et ei, et see ikkagi ei ole võibolla nii hea mõte, et ma kogun natukene veel raha, ma teen selle mängu valmis ja ma teen ühe mängu veel valmis ja alles siis kolime me suuremasse ruumi, ma arvan, et me kolime sellesse gigantic office building A-se. Kogume natukene raha ja siis episoodi lõpus ma ostan selle ruumi ära. Ja mis ma arvan on see, et ma teen täpselt samamoodi nagu eelmise kolimisega, et ma ehitan kahe episoodi vahel, ehitan kõik asjad, ruumid ehitan valmis ja siis järgmise episoodi alguses näitan teile täpselt, et mis värk siis on, kuhu ma miskit panin ja kuidas ma täpselt selle valmis ehitasin. Ja siis kunagi kaugel tulevikus, kui me liigume sellesse kõige suuremasse ruumi, ma loodan, et me jõuame sinna, siis ma teen siukse kiirehituse, mille ma jätan ka kaamerasse põhimõtteliselt, aga praegusel hetkel, enne kui me kõige suuremasse nii-öelda ruumi jõudnud ei ole, ma hea meelega ei hakkaks episoodi aega kulutama selle peale, et näidata teile, kuidas ma midagi ehitan, sellepärast, et see on võrdlemisi pikk protsess, siin on hästi palju planeerimist, ruumide kustutamist ja nende uuesti ülesse sättimist ja see ei ole ausalt öeldes väga põnev. Nii et ma esialgu jätaksin selle välja ja toimetame hästi vaikselt sellega edasi, et me saaksime oma suurepärase mängu välja antud praegu ja siis tegeleme sellega, et me teeksime mingisuguse täiesti uue žanri mängu. Ma arvan, et see on midagi, mida me veel ei ole teinud ja ma arvan, et see oleks midagi ääretult nagu põnevat. Ma arvan, et me peaksime proovima. Nii, aga enne seda me peaksime hakkama reaalselt mänguga valmistama. Ma arvan, et me teeme kenasti 5 miljonit koopiat. Ma arvan, et nii palju suudame me maha müüa küll seda boksimängu. Paneme aja kenasti käima. Las see tootmismasin, suur tootmismasin hakkab siin tööle. Vaatame, kuidas meil igal pool mujal läheb. Kindlasti võiksime teha game reporti meie Ready to Rumble mängu kohta, spordimängu kohta, et vaadata, kas see siis on hea mäng, kas me siis tõesti saime hakkama sellega nii, nagu me tahtsime. Vahepeal ootame ära, et meil lõppeks miskisugused toimetused siin. Näiteks need poisid võiksid oma asjadega siin hakkama saada. Ja siis me vaatame, kas me peaksime tegema uue mootori, sest ma nagu ma ütlesin, ma tahaks teha valmis mängu, mida ma enne ei ole teinud. See tähendab, et me peame tegema uue mootori, aga hakkamegi sellega kohe tegema. Või hakkamegi sellega kohe tegelema. Mis selle mängu mootori nimi võiks olla? No kõigepealt ma mõtlesin, et me võiksime hakata tegema mängu, mis mul ei ole siin üles vahet. Nii, Sten on... Unustage ära, mis ma just praegu ütlesin, kõigepealt peame see need žanrid reaalselt tavastama. Ma arvasin, et me võiksime teha real-time strategy mängu. See on siis mängud nagu StarCraft näiteks, kes teab, mis need on. Nagu vana Warcraft 3 näiteks, mis oli enne World of Warcrafti samal ajal. Appi ma ei teagi. Issand. No muidugi võidame me aasta mängu auhinna, mitte ükski inimene ei ole seda mängu veel mänginud, aga aasta mäng on ta. Oleme aasta parim stuudioga. Ja vaatame, meie mäng peakski hakkama kohe praegusel hetkel müüma. Samal ajal sai valmis meie treening, vaatame, kas meil oleks graafikat ei ole need. Ja see tüüp on peaaegu nagu omadega valmis. Ma arvan, et me võiksime game designi arendada, sellepärast, et minul endal game design ei ole väga hea. Aga kõik muud asjad on nagu põhjas. Kas meil on tüüpe, kelle game designi me saaksime edasi arendada? Kas siin on mingi täiesti saamatu tüüpel? Siin on üks game designi inimene,
näiteks ei ole väga osav nendes asjades. Aga teemegi nii, tõstame sinu siia. Nüüd ma võtsin muidugi mitu töötajat korraga. Ja võtame nendest tüüpidest mingisuguse tegelase, kes on kõige rohkem valmis. Näiteks... Appi ma nüüd ei teagi. Appi! Sina vist. Väga keeruline valik oli hetkel. Ja me võiksime tegeleda natukene game designiga edasi. Hetkeline segadus, pole hullu. Enne kui me hakkame mootorit tegema real-time strategile, siis vaatame, kuidas meie mäng müüb ja kõigepealt muidugi peab see avastus meie jaoks valmis ka saama, et me reaalselt seda mootorit teha saaksime. Huvitav, mitu mängu me esimesel nädalal ossa, issand jumal! Üle poole miljoni koopia müüsime sellest mängust esimesel nädalal. Ohohoho! Okei, see on päris hea. Aga ma arvan, et meie tootmisplatform ei pea vastu lihtsalt. Ma lihtsalt arvan. Jaha, tore, te ostsite meie mootorit. Okei, meie tootmine ei pea kohe päris kindlasti vastu, nagu nii hullule mängumüügile. See on küll väga tore, et meie mäng väga hästi müüb, aga see on nüüd oma, et päris huvitav teema, jah? Jep, ja meil ongi ainult 300 000 koopiat põhimõtteliselt sellest mängust järgi. Vaatame siis, kuidas tõesti see mäng nii vapustav tuli. Kas kõik läks täiesti täppi selle spordimängu juures? Ohoho, no jah. Meil on head uudised. See mäng müüb ääretult hästi, aga probleem on siin see, et meil ei ole piisavalt seda mängu, sest kohe kui järgmine nädal tuleb, siis meil lihtsalt jääb tellimusi puudu. Aga see ei tähenda seda, et me ei saaks samal ajal ikkagi uut mootorit teha. Ma täitsa ehmatasin ära korra. Nii, me tahame teha real-time strategy mootori. Selleks võiks siis olla näiteks... Turn. Käik. Selline mootor, sellise nimega mootor. Sellel ilmselgelt tulevad kõik omadused, kõik 35 omadust. Vaatame, kas kellelgi teisel on veel sellist mootorit. 34 omadusega on. Ma arvan, et kui me müüme 175 000 ja 45% jällegi, siis me oleme päris mäel omadega. Nagu ütlesime, selle nimeks saab Turn. See on optimeeritud. Real-time strategile, sellel on 35 ägedat omadust, see maksab 175 000 ja 45% tahame, kui keegi seda mootorit kasutab. Teie hakkake seda mootorit tegema ja meie vaatame, kuidas me kukume täiesti haledalt läbi praegusel hetkel oma mängumüügiga sellepärast, et inimesed tahavad seda rohkem, kui meil seda mängu on. Ja see on probleem. Kohe näete asja, mida enne me ei ole näinud, et mänge on... Jep, näete. 100 000 mängu jäi põhimõtteliselt praegusel hetkel puudu. Lihtsalt. Inimesed oleks rohkem ostnud meil neid mänge, aga meil lihtsalt ei ole neile müüa seda. Me oleme loonud nii populaarse mängu, mida põhimõtteliselt ei ole poest saada. See on midagi uut. See on midagi uut. Jah. Ja nagu näha, siis on 500 000 inimest on sellest mängust praegusel hetkel ilma jäänud. Noh, pole midagi teha. Kallid siis mängusisesed, Mastercraft Gamesi fännid, andke meil andeks. Meie toodang ei ole piisavalt hea, et kõiki teie soove täita. Aga me anname endast parima. Me anname endast parima, et iga meie fänni kätte jõuaks vähemalt üks koopia meie mängust. Ja samal ajal, ega ei olegi midagi muud vist, et me võime ju tegelikult hakatagi pihta uue mängu nagu tegemisega. Ma tegelikult ootan ära, et saaks valmis see nii-öelda research siin, et ma saaksin vaadata, et äkki me saame mingi uue teemalise mängu teha, et äkki ootame 12 nädalat ära ja siis vaatame, mis uus teema tuleb ja siis teeme selle teemakohase mängu näiteks. Võiksime proovida. Me ei ole enne siukest asja proovinud, nii et ma arvan, et see on igati mõistlik katse. Ja samal ajal me peame kindlasti panema uuesti tootmasta mängu. Ohoho! Jah, meil läheb nii hästi oma asjadega, et
et ütleme nii, et kui ma seda seeriat alustasin, siis ma ei oodanud, et meil nii hästi läheb. Sest seeri algus oli ikka väga konarlik, väga problemaatiline, olgem ausad. Iga nädal suudame müüa ja tootame 280 000 mängu. Tellimusi on oluliselt rohkem muidugi. See nädal, teligi see nädal suutsime vähem toota, sellepärast, et tootmine sai otsa lihtsalt vahepeal. Noni, vaatame siis üle, et äkki teeks mingi, ootame ära selle 8 nädalat. Nii kaua muidugi saame veel midagi researchida ja midagi arendada, aga ootame ära selle 8 nädalat, vaatame seda uut teemat, mis tuleb ja siis teeme uue teemalise mängu põhimõtteliselt. Või noh, üritame teha. Ja raudselt juhtub nii, et ma saan mängu valmis ja siis teema saab läbi või mingi siuke jama juhtub. Raudselt on mingi siuke probleem. See mäng on meile teeninud juba 40 miljonit. Me oleme teinud ühe ääretult vapustava boksimängu. Mis seal ikka siis? Mis seal siis ikka? Nii vaatame 6 nädalat veel. Paneme kogu selle asja natukene kiiremini käima. Ja vaatame, kuidas meil selle mängutoodangu ja kõikide muud asjadega on. Peaks vist toimima hästi. Ma arvan, et me suudame veel enne seda, kui see teema vahetub, jõuame kiiresti veel midagi välja arendada nii-öelda. Kindlasti võiksime teha meie boksimängule ühe update'i. Jeesus, see läheb miljon dollarit meile maksma. Pole hullu. Miljon dollarit hästi kulutatud, ma arvan. Ma arvan, et täiesti hästi kulutatud. Nii, ja kohe muutub ka see teema. Nii, maailmasõdade teemaline. Meil on maailmasõjad, kus juures isegi täiesti avastatud värk. Okei, see on tore, see on hea. Vaatame, kuidas teil siin läheb. Game designiga vist, siin on juba ühel tüübil see game design täis muidugi. Aga äkki me saame palgat, vahepeal on mingi tägedad uusi töötajad tulnud. Ma arvan, et me võtame sinu, pistame su siia. Siis tõstame sinu välja ja paneme sinu praegusel hetkel siia tööle. Ja arendame lihtsalt game design edasi. Ühel järgmisel tüübil saab ka see täis siin ja siis lõpuks korosel, ehk siis minul endal saab ka lõpuks võibolla, saavad ka kõik need statid nagu, jõuavad nagu heasse kohta reaalselt. Panin force feedbacki researchima sellepärast enne, kui me hakkame maailma sõjade teemalist real-time strategy mängu tegema, tahan ma uuesti teha uue mootori ikkagi selle jaoks, sellepärast et vahepeal tuli uus omadus sellele välja. Me tahame seda vanat mootorit paremaks teha. Me tahame paremaks teha seda real-time strategy mootorit. Sest see on teine osa sellest mootorist võimalt. Ma arvan, et me võime nüüd 180 000 peale minna küll. Ma arvan, et see mootor on nii hea küll, et me võime 5000 dollarit rohkem küsida selle eest. Ja kindlasti järgi, et teie jäägi niisama passima siia, eks ole. See on täiesti uskumatum, kui palju koopiaid see mäng müüb lihtsalt. Ja natukene, ja nagu näha, siis nüüd me müüme natukene vähem ka. Et meie toodang põhimõtteliselt, me hoiame kaasas toodanguga, nii on asju. Nii, mootor sai valmis. Kindlasti teeme ühe update'i veel enne seda, kui me hakkame seda mängu tegema. Ai! No, see läks natukene kehvasti. Aga lihtsalt näitame siis maailmale oma mängu. Oma mängu, mis praegu sul hetkel on turul ja mida kõik inimesed alguses lihtsalt ei saanud. Tegime väikese vea. Pole midagi teha. Nii. Raha tilgub meile väga korralikult. Nii et sellega on nagu kõik hästi. Kohe saab mängu update ka valmis ja siis me hakkame oma esimest RTS-i tegema. Esimest real-time strategy't tootma. Nonii. Teeme siis mängu. Mis selle nimi võiks olla? Paneme caps lockiga. Conquer. Vallutage. Vallutage. Strateegiline vallutusmäng tuleb sellest. Ja teema on siis maailmasõjad, sest see on populaarne praegu.
põhiline žanr on real-time strategy, see tähendab seda, et mootor kindlasti real-time strategy oma. Aga mis see teine võiks olla? Ma arvan, et teine žanr võiks ka lihtsalt võikski olla strateegia. Meil ei ole. Appi! Mul ei ole strateegiat avastatud. Issand, see on küll väga piinlik. No ma ütlen, nüüd lõpuks varsti see teema saab otsa ja siis on täiesti, täiesti läbi selle asjaga kõik nagu. Strateegia ja maailmasõjad on populaarsed praegu, nüüd me peame kiiresti strateegia ära avastama, et me saaksime sellise mängu nagu päriselt valmis teha. Nii. Strateegia, palun leidke mulle kiiresti strateegia mängud ülesse, et ma saaksin vaikselt aikata toimetama sellega, ma saaksin selle mängu päriselt ka valmis teha. Nii. Teeme uue mängu. Selle mängu nimi võis siis olla Conquer. See tuleb kõige suurem mäng, mis võimalik. See tuleb maailmasõdade teemaline, see tuleb real-time strategy ja strategy, see on strateegia mäng. See tuleb kindlasti meie uue mootoriga. Ja ma arvan, et see võiks olla täiskasvanute mäng. See on maailmasõdade maailmasõjade teemaline strateegia mäng kõlab nagu siuke asi, mida täiskasvanud võib-olla mängiksid. Noh, platformid on ju ääretult lihtsad, ilmselgelt arvutile, GameStationile, Nintendole ja Gameboyle. Nii ja see läheb siin muidugi nüüd raskemaks. Strateegiamängud. Ma arvan, et me peaksime olema, või meil peaks hea gameplay ja hea graafika olema, nüüd ma jätan selle rahule praegu. Story ja game length võiksid samamoodi võrdelised olla. See, issand, ma ei tea, mis ma teen. Sügavust võiks sellel mängul küll olla natukene rohkem kui mingid algaja sõbralikust. Nagu sügavust natukene rohkem kui algaja sõbralikust, jah. Ja ma arvan, et see võiks nagu vähe tõsistematele mänguritele olla. Kõik muu ma arvan, et on okei. Jah, ma arvan, et kui me nii jätame, see on hästi küll. Ja see osa graafika need võiks keskele, et heli ei ole nii oluline, ma arvan. Tehnoloogia on kindlasti oluline ja see, kuidas see mängu nii-öelda tunnetus on, see on ka kindlasti oluline. Ilmselgelt kõikides keeltes 9 miljonit läheb see mäng maksma meile. Tahame kõiki omadusi selle mängule ja hakkamegi seda väikselt tegema. Aga nüüd, kindlasti lõpetame selle marketingi siin ära ja teeme marketingi kampaania meie uuele mängule nimega Conquer. Teeme televisioonireklaame. Siis paneme sinu siin tööle, kohe. Siis paneme, ilmselgelt paneme muusika inimesed tööle. Ilmselgelt paneme tööle ka graafika inimesed. Teeme mängu ennast paremaks. Ja kas kedagi veel? No teid saab siin vahepeal muidugi game designiga tööle panna. See peaks vist olema praegusel hetkel kõik. Me peame silma peale hoidma oma sellel mängul kindlasti. Mis mul on tunne, mis müüb 10 miljonit koopiat. Meil ei ole enne olnud mängu, mis müüks 10 miljonit koopiat, nii et ma arvan, et see on esimene ja ma arvan, et see on täitsa väärt asi, mis siit tuleb. Konsooli asjad on meil ka lõpuks varsti kõik avastatud, mis tähendab, et kui me järgmises episoodis oleme suuremas kontoris, me hakkame koheselt tegema ka enda konsooli. Ja me hakkame mänge tegema ka ise enda konsoolile, mis on samuti väga oluline. Toodame nüüd enam mitte 5 miljonit, toodame nüüd 2 miljonit mängu veel. Et ta jumala eest otsa ei saaks, on viimane asi, mis me tahaksime, et juhtub. Ohoho, no nii. Meil saab täiesti uut sorti mäng valmis varsti. Mäng, mida mängu stiil, mängu žanr, millega me ei ole enne isegi tegelenud mitte. Game designiga on ka varsti kõik. Mina ise saan siin valmis, siis me hakkame muusikat ja heli. Jaa, kohe päris kindlasti. Kõigil on siin muusika ja heli natukene kehv, nii et me hakkame siis seda treenima järgmise asjana põhimõtteliselt. Ägärk! Paistab, et kõik nagu praegusel hetkel toimib. Kõik on, kõik, jah, me oleme müünud ka 10 miljonit mängust, 10 miljonit koopiat meie boksimängust ja me oleksime müünud rohkem, kui mu produktsiooni liin oleks natukenegi parem olnud, aga noh, mis siin sellest enam rääkida lihtsalt ei olnud, ei suutnud toota piisavalt palju mänge piisavalt õigel ajal. Vahel juhtub nii,
aga tegelege muusikaga. No nii, no nii, no nii. Kuidas meil kõik muu paistab nagu olevat prima. Muidugi tuleb piraatlustarkvara siis, kui me juba oleme. Siis kui me juba teeme mängu, muidugi, see on täiesti tavaline, nii tavaliselt lähebki. Nii ja kõik muu on jah, praegu väga hästi. Me oleme, see meie boksimäng on meile varsti teeninud 100 miljonit dollarit. Täiesti uskumatu. Täiesti uskumatu. Arvestades seda, kuidas see seeria algas, me olime ikka omadega ikka nagu väga suurte probleemide ees vahepeal. Et mul on väga hea meel, et me oleme jõudnud nagu vähegi asjaliku punkti kogu selle asjaga. Nii. Heli sai kahjustada millegi pärast meie mängul. Aga me ei tee sellest välja. Sest me teame, et me oleme muidu tublid ja teeme muidu häid mänge. No nii. Aga vahepeal tahaksin rääkida nagu sellest ka, et mis siis, et millalt see seeria umbes lõpeb. Sest mul ei ole aimugi, kui kaua Märdi seeria kestab, kaua ta Don't Starve'i maailmas ellu suudab jääda. Ja nagu ta juba vist enda seeria alguses ütles, siis ta lõpetab seeria ära siis, kui ta surma saab. Nii, noh, nii lihtsalt on. Natukene. Teeme mingi nii palju juurde umbes. Et ma ei oska täpselt öelda, jah, et kui pikalt tema seeria läheb, kindlasti ei ole minu ja tema seeria nagu sellises seoses, et kui tema seeria peaks ära lõppema, siis lõpeb ka see Mad Games Tycooni seeria ära. Ma arvan, et mis ma teen, on see, et ma lõpetan selle seeria ära umbes aastal 2016, kui siia tuleb aasta 2016, sest siis me jõuame nii-öelda päris aega, siis me jõuame meie aega ja siis oleks nagu sõike hea koht, ma arvan, kus see mäng ära lõpetada. Võibolla teen natukene rohkem, olenevalt, mis faasis ma nii-öelda paras ja kui sellel hetkel nagu selle seeriaga olen. Aga kindlasti üritame leida mingi hea loogilise lõpu sellele asjale. Praegune loogiline asi on muidugi meil mänge müüa ja seda mängu teha ja vaadata, kui kenasti meie üks boksimäng raha teenida võib meile. Praegusel hetkel muu nagu ei ole oluline, olgem ausad. Tore. Mu mootorit ostetakse. Keegi ostiski selle real-time strategy mootori ära, mille ma just valmistin. Ja nagu näha, siis siin meil on peaaegu kõik asjad avastatud. See tähendab, et kui me järgmisesse ruumi läheme, on meil kõik olemas, et hakkate enda konsooli tegema. Ja see on hea. Ühesõnaga see... Natukene väheks jääb meil seda mängu. Mul on nii kahju sellest, sellepärast, et need nagu müüginumbrid, see, et on 12 miljonit koopiat müünud, need ei ole õiged numbrid, sest meil alguses jäi lihtsalt nagu nii palju müümata. Meil nägite, meil ligi 800 tuhandele mängule oli vahepeal tellimustöid. Et sellest on nagu kõige rohkem kahju praegusel hetkel. Aga noh, eks me üritame nagu kuidagi parandada seda asja. Nii kuidas teil oma muusikaga siin läheb? Vaikselt treenite, väga hästi. Kas kellegil on ka muusika täis juba näiteks? Ühel tüübil kohe saab. Kuidas teistel graafikaga lood on? No minust endast saab üks kõige parem töötaja kohe varsti. Nii et tegeleme natukene selle muusikaga veel edasi ja siis ma palkan põhimõtteliselt lihtsalt hunnik 4 programmeerijat ja ma hakkan neid treenima ja ma kõik muud tüübid praegusel hetkel viskan kuhugi välja lihtsalt nagu niisama istuma. Sellepärast, et meil läheb varsti programmeerijaid vaja. Nagu näha, siis siin on näha, et siin läheb ainult programmeerijaid vaja ja kõik muud meil põhimõtteliselt nagu on kaetud praegusel hetkel. Peaaegu, et oleks. Et ma võtan lihtsalt 4 kõige mõtetamat töötajat, hakkan neid nagu treenima edasi. No nii, 65%. Varsti saame asjadega valmis. Teie avastage rahulikult kenasti asju edasi. Kohe varsti läheb meie boksimäng Ready to Rumble läheb ka turult ära. Ja eks siis saab näha, kui kõvasti me raha kaotama hakkame, sest meil ei ole reaalselt praegu selle hetke mitte ühtegi mängu, mis nagu meile raha edasi teeniks. See on väike probleem, aga mitte väga oluline probleem. Me teenisime 112 miljonit kasumit ainuüksi selle mänguga. See müüs 12,19 miljonit koopiat. Suurepärane, no. Täiesti vapustav lihtsalt. No,
no lihtsalt ei saa praegusel hetkel ei saa meil nagu olukord parem olla. No. Ma arvan, et tahame veel paremaid animatsioone ka kindlasti sellesse mängu. Kindlasti tahame me näidata meie kohe välja tulevat mängu. Kindlasti tahame inimestele näidata seda enne kui see välja tuleb. Teeme ühe korra veel seda muusika researchi, siis ma saan teid põhimõtteliselt. Ma korra vaatan, kas keegi on, kes on programmeerimises ääretult kehv siin. Kas mul on kuskil keegi, kes on programmeerimises kehv üleüldiselt? Ma arvan, et siukest olukorda otseselt nagu ei ole. Ma arvan, et mul on täitsa asjalikke tüüpe igal pool. Jah. No siis praegusel hetkel ma üldse ei muretse selle pärast. Ma lasen neil heli lõpuni teha. Vaadata, kuidas see seis on. Neil siin on juba 100. Siin ei ole veel 100 muidugi. Siin ka ei ole 100. Aga mul endal on. Nii et kui see treening ära lõpeks, ma palkan 4 uut inimest lihtsalt. Ja treenin nendest siis põhimõtteliselt 4 konsooli valmistajat. Ja siin on veel viimaseid asju avastada. Kõik nagu praegusel hetkel paistab kenasti toimivat. Teenime vahepeal kasumit oma mootorite müügi poolest, mis on ääretult oluline. Kuigi olgem ausad, see ei anna meile enam nagu otseselt. Need mootorite müügist tulenevad rahad, need on täiesti, noh, need on nii tillukesed praegu võrreldes kõige muuga, et see on... Tead, teeme ühe heli veel. Teeme ühe keskmise heli veel. Et need, mis mootorite müügist tulenevad rahad, et need on nii pisikesed juba võrreldes sellega, mis me nagu teenime mängudega, et see on peaaegu tühised. Küll aga mitte, kindlasti on need olulised, sest nagu te mäletate, siis seeri alguses need mootorite müügid olid põhimõtteliselt nagu asjad, mis hoidsid meid vee peal, sest kui neid ei oleks olnud, siis me oleks hävinenud. Me oleks täielikult hävinenud lihtsalt, kui meil ei oleks mootori müümisest nagu tulenevaid tulusi olnud. Nii. Aga tõstame teid 4 siit välja ja paneme teid kuhugi siia istuma lihtsalt. Teid hängige lihtsalt niisama siia seal. Ja palkame meile juurde 4 tüüpi, kes on milleski muus head peale programmeerimise. Sest programmeerimises saavad nad niiku nii heaks juba. Ja meil oleks vaja töötajad, kes oleks nagu niisama ka asjalikud. Nii et võtame Gustavi. Gustav, sina lähed tuled meile tööle. Hartmut tuled meile tööle, Uli, sina tuled ka meie juurde tööle ja Kolas tuleb ka meile tööle. Ja mis teie hakkate tegema? Teid me treenime nüüd vapustavateks inimesteks lihtsalt ja te hakkate programmeerimist õppima meie juures. Tere tulemast Minecraft Gamesi, teist saavad suurepärased konsooli valmistajad varsti. Ja mis juhtub, nagu näha, mis juhtub ongi see, et 5 nädala pärast lõpeb see žanr ära, see kombo lõpeb ära ja meil on pooled asjad veel tegemata. Nii et läksime natukene alt kogu selle värgiga kahjuks. Mäng saab valmis, aga kindlasti me ei taha seda mängu veel välja anda sellepärast, et no see on nii vigane ja nii hädine igast otsast, et noh, see oleks piinlik. See oleks meie firma jaoks ikka väga piinlik, kui me praegu selle välja annaksime. Aga püüame, vaatame. Noh, avastame nüüd 3 viimast žanrit ka ära, sest meil ei ole midagi selle rahaga teha ja muidu need inimesed passivad niisama seal tühja. Kõik muu on valmis. Ai, meil võibolla on võimalus. Võibolla on see võimalus. Ai, me ei saa seda mängu nagu nii välja anda, me võime seda veel tootama hakkama ja mida kõike veel nii, et jah. Selle laeva me kahjuks nüüd magasime maha. Et pigem keskenduma sellele, et meil kõik kenasti valmis saaks ja kõik vead mängust saaks eemaldatud ja püüame siis välja ta hea mängu reaalselt. Sest kõik muu ei ole oluline. Lõppude lõpuks on kõige olulisem anda välja häid, kvaliteetseid ja suurepäraseid mänge. Kindlasti peame andma selle välja 12. kuu, enne 12. kuu teist nädalat, kindlasti. Sellepärast, et siis me saame auhinna ka võibolla selle mängu eest. Nii. Ka kõik vead on mängust elimineeritud. Ma arvan, et me tegime päris mitu uut rekordit. Aga anname selle mängu välja. Jah. 3 uut rekordit. Me anname selle mängu välja kindlasti ise. Ja me anname selle välja 8 nädala pärast. Teeme siis värviline õpetus sellele mängule. Koos CD-plaadiga muidugi anname T-särgi kindlasti. Ja anname postri.
Täpselt nagu me tavaliselt teeme ja tead, see kord ei hakka ja mitte midagi rohkemat andma. Siukse pakki teeme. No nii. Loodetavasti tuleb sellest suurepärane mäng. Vaatame kohe skoori. Ja... Oi, venib 90 vähemalt tuleb ära. 92 täpselt samasugune nagu meie boksimäng tuleb sellest vist. Jah, 92%. Paneme kogu selle asja nüüd pausi peale ja mis ma nüüd teen on see, et enne järgmist episoodi ehitan ma kogu selle ruumi suuremaks. Või teate mis, isegi ma ei lõpeta praegusel hetkel seda episoodi ära, vaid mis ma praegusel hetkel kohe teen. Noh, teil jääb treenimine pooleli muidugi, see ei ole nii oluline, ma vaatan, kas miski muu on väga oluline siin. Teate, ega praegusel hetkel ei ole, nii et vaatame neid ruume, vaatame, et ohoho. Meil oleks muidugi võimalis see osta, aga siis meil jääb ainult 20 miljonit põhimõtteliselt ruumid ehituseks. Ja ma arvan, et seda on vähe, ma arvan, et me praegu kolime siia. Ma saan 2 miljonit kõikide massid eest, mis siin on. Ma müün kõik need asjad ära ja kolime. Tere tulemast tagasi. Vaadake seda. Vaadake seda lihtsalt. Kui suur on see ruum, kus me praegu oleme. 8 nädala pärast tuleb mäng välja, enne seda on vaja ilmselgelt meil kogu see, kõik need ruumid ja asjad on meil on vaja meil valmis ehitada. Nii et praeguseks hetkeks lõpetame selle episoodi, näeme teiega järgmine kord ja järgmine episood, kus me juba näeme, siis te näete ka meie valmis, minu uut valmis olevat suurepärast kontori arendusruumi ja mida kõike veel. Tšau!